Hace apenas 5 minutos, el mundo del espectáculo mexicano se estremeció con la triste noticia: la estrella Silvia Pasquel, considerada en su momento el último tesoro de la legendaria familia artística de Pinal, tuvo un trágico final a los 75 años. Fue un símbolo de fortaleza, talento y elegancia, y dedicó su vida al teatro y la televisión mexicanos. Sin embargo, tras ese halo se escondía una vida llena de pérdidas, soledad y lágrimas, una trayectoria que conmovió profundamente a sus seguidores. Bienvenidos a nuestro canal, donde compartimos las historias más reales y conmovedoras de estrellas que brillaron con luz propia, pero que luego tuvieron que enfrentar el cruel silencio del tiempo. Hoy recordamos la vida de Silvia Pasquel, una vida llena de gloria, dolor y tragedia. Una mujer que cargó en su interior tanto con el halo como con la oscuridad. 5 minutos antes de que la noticia recorriera las redes, nadie imaginaba que el nombre de Silvia Pasquel volvería a ocupar los titulares. Esta vez no por un nuevo papel, ni por un homenaje, sino por el final más triste que podía tener una leyenda. A los 75 años, la actriz heredera de una de las dinastías más importantes del entretenimiento mexicano había sido encontrada en su residencia sola, en un estado que conmovió profundamente a todo el país. Los primeros reportes fueron confusos, llenos de rumores, pero lo que quedó claro desde el inicio fue una sola cosa. Silvia Pasquel se había ido en silencio, lejos del bullicio que alguna vez la rodeó. Los medios comenzaron a difundir la noticia con respeto, pero también con sorpresa. ¿Cómo era posible que una mujer tan reconocida, tan amada por el público, terminara sus días en la soledad? En cuestión de minutos, su nombre se convirtió en tendencia, y miles de mensajes inundaron las redes. No puede ser, no merecía un final así. Una estrella se apaga, pero su luz sigue viva. La escena que encontraron quienes la asistían era desgarradora. Silvia, que durante años había mostrado una fuerza inquebrantable frente a la cámara, había pasado los últimos meses alejada del ruido, rodeada solo de recuerdos. En su casa aún colgaban fotografías de su familia, de su madre Silvia Pinal, de su hermana Viridiana y de su hija Viridiana a la triste, aquella que perdió trágicamente y cuya ausencia jamás superó. El paso del tiempo había sido cruel. Las enfermedades, el desgaste físico y sobre todo la tristeza acumulada le habían quitado poco a poco el brillo que una vez definió su mirada. Según allegados, sus últimos días los pasó en calma, pero también en un profundo aislamiento, rehusándose a recibir visitas con un único deseo: descansar. El público, sin embargo, recordaba otra imagen, la de una mujer fuerte, elegante, con una sonrisa firme incluso en los momentos más difíciles. Esa dualidad entre la artista pública y la mujer privada era lo que hacía su historia tan dolorosa. Silvia Pasquel siempre fue una actriz de carácter, pero detrás de esa fortaleza había una fragilidad que pocos conocieron, comentó una periodista cercana a la familia. Los noticieros interrumpieron su programación habitual para rendirle tributo. Imágenes de su carrera inundaron las pantallas, escenas de "El amor tiene cara de mujer, no empujen" y "qué pobres tan ricos". Cada fragmento parecía una despedida no planeada, una celebración póstuma a una vida entregada por completo al arte. Mientras tanto, las miradas se dirigían a la familia Pinal, una dinastía que había dado al mundo estrellas inolvidables, pero también una larga lista de tragedias personales. Desde la muerte de su hermana Viridiana hasta los conflictos familiares, las pérdidas parecían perseguirlas. Y ahora, con la partida de Silvia, se cerraba otro capítulo doloroso de esa historia. En los últimos meses, Silvia había mostrado señales de fatiga. Canceló apariciones públicas, rechazó entrevistas y se retiró incluso de los eventos familiares. A pesar de eso, mantenía contacto con algunos amigos cercanos a quienes les confesó algo que hoy resuena con una tristeza inmensa. "Estoy cansada. A veces siento que ya lo di todo". Esa frase aparentemente simple hoy se repite como un eco entre quienes la quisieron. Era la voz de una mujer que había vivido intensamente, que había conocido el éxito, el amor y la pérdida, pero que también había cargado con el peso de una soledad difícil de describir. En las horas siguientes a la noticia, los homenajes comenzaron a multiplicarse.
Colegas periodistas y admiradores inundaron las redes con mensajes y fotografías. Algunos recordaban su sonrisa, otros su carácter. Pero todos coincidían en algo: Silvia Pasquel no era solo una actriz, era una parte de la memoria emocional de México. Los vecinos contaron que en los últimos días la vieron caminar despacio por el jardín hablando sola como si conversara con los recuerdos. Tenía esa mirada distante, dijo una vecina, como quien ya está despidiéndose del mundo pero con serenidad. Y tal vez así fue, una despedida callada, sin flashes, sin titulares. Solo una mujer mirando el ocaso de su vida con dignidad, sabiendo que había cumplido su misión. La noticia de su partida no solo dolió por lo que significaba su ausencia, sino por lo que representaba el fin de una era. El adiós a una de las últimas grandes divas del cine y la televisión mexicana. En los próximos días se espera un homenaje en su honor, aunque quienes la conocieron aseguran que Silvia habría preferido algo más sencillo. Ella nunca quiso homenajes. Cuando ya no estuviera, reveló un amigo cercano. Decía que los aplausos solo valen cuando puedes escucharlos. 5 minutos después de confirmarse la noticia, México entero entendió que no solo había muerto una actriz, sino una historia viva de su cultura. Una historia marcada por el talento, la tragedia y la soledad. Una historia que incluso en su final más triste nos recuerda que las verdaderas estrellas no desaparecen, solo cambian de cielo. Después de décadas de fama, aplausos y papeles inolvidables, Silvia Pasquel comenzó a desvanecerse lentamente del ojo público. Su rostro, antes omnipresente en las pantallas de televisión mexicana, empezó a aparecer solo en recuerdos y homenajes. Nadie imaginaba que aquella mujer, que alguna vez fue la joya más brillante del clan Pinal, pasaría sus últimos años en un silencio que dolía más que cualquier enfermedad. Todo comenzó con pausas breves entre proyectos. Voy a descansar un poco, decía en entrevistas. Pero aquel descanso se alargó más de lo esperado. Poco a poco, la actriz dejó de aceptar papeles, de asistir a eventos y de conceder entrevistas. El público, acostumbrado a su energía y elegancia, notó el cambio. Algunos lo atribuyeron al paso natural del tiempo, otros al cansancio emocional que venía arrastrando desde hacía años. En realidad, Silvia estaba cansada del ruido de los titulares, de las expectativas. Después de toda una vida siendo comparada, observada, juzgada, decidió que quería desaparecer un poco, aunque eso significara alejarse de lo que más amaba: la actuación. A veces uno necesita callar para poder escucharse, dijo en una de sus últimas declaraciones públicas. Vivía sola en una casa sobria y tranquila, rodeada de recuerdos. Las paredes estaban decoradas con fotografías enmarcadas, escenas de sus telenovelas, retratos familiares, imágenes de su hija, su hermana y su madre. Cada foto contaba una historia. Algunas la hacían sonreír, otras le apretaban el alma. Sus días eran rutinarios pero ordenados. Se levantaba temprano, leía, cocinaba algo sencillo y caminaba por su jardín. Quienes la visitaban ocasionalmente decían que había aprendido a convivir con la soledad, como quien acepta una vieja herida que ya no duele, pero tampoco sana del todo. El silencio me enseñó cosas que el éxito nunca pudo, dijo una vez. Me enseñó a entender que no se puede vivir eternamente bajo los aplausos. En el mundo del espectáculo, su ausencia fue notoria. Muchos la recordaban con respeto, pero también con cierta nostalgia. Era una de las pocas actrices que representaban una época dorada de la televisión mexicana, donde el talento y la presencia bastaban sin filtros ni artificios. Sin embargo, ese mismo mundo que la aplaudió pronto la olvidó. Nuevas generaciones de actores y espectadores ocuparon los titulares y el nombre de Silvia Pasquel se volvió un eco lejano. Aún así, ella no parecía resentida. Ya tuve mi turno, solía decir. Ahora le toca a otros brillar. Su retiro coincidió con un deterioro físico paulatino. Problemas de salud comenzaron a limitar sus movimientos, y aunque evitaba hablar de ello, se notaba más frágil. Rechazó entrevistas donde sabían que le preguntarían por su edad o por la familia. No quiero que me recuerden como una mujer que envejece, sino como una actriz que vivió. En ese periodo de aislamiento hubo pocas visitas. Solo algunos amigos leales y familiares cercanos mantenían contacto con ella.
Se dice que a veces pasaban semanas sin que nadie cruzara su puerta. Y aún así ella no se quejaba. Había aprendido a disfrutar de los pequeños gestos, una carta, una llamada, una flor que florecía sin ser vista. A pesar del silencio, nunca perdió su amor por el arte. En su habitación guardaba una libreta donde escribía reflexiones, pensamientos y pequeños fragmentos de guión. Todavía actúo en mi mente, anotó una vez. Cada recuerdo es una escena y la vida, aunque en calma, sigue siendo mi escenario. Algunos periodistas intentaron contactarla para un homenaje, pero Silvia siempre encontraba una forma elegante de declinar. No quiero homenajes cuando ya no tengo la energía para disfrutarlos, respondió en una ocasión. Prefiero que me recuerden con una sonrisa, no con lástima. En los últimos años también se distanció del bullicio familiar. No por rencor, sino por cansancio emocional. Los conflictos, los rumores, las comparaciones, todo eso la agotó. A veces amar también implica alejarse, dijo en una conversación privada. Mi familia siempre será mi orgullo, pero también mi herida. Pasaba las tardes viendo programas antiguos, especialmente aquellos donde aparecían su madre y su hermana. En esos momentos, su expresión se transformaba. Las extraño, pero también las entiendo, murmuraba. Había una mezcla de melancolía y reconciliación en sus palabras, como si finalmente hubiera hecho las paces con su pasado. Los vecinos la describen como una mujer amable, reservada, pero con una elegancia natural que nunca perdió. Incluso en sus últimos años salía al jardín con sombrero y perfume. Era de esas personas que no saben ser comunes, dijo una vecina. Incluso cuando barría las hojas, parecía estar ensayando una escena. Con el paso del tiempo su salud se debilitó más. Sin embargo, nunca perdió la lucidez, ni la dignidad. No tengo miedo de morir, confesó a una amiga. Solo me da tristeza pensar que mi historia se olvidará. Esa frase, pronunciada con voz suave, resume la esencia de sus últimos años, una mezcla de aceptación y nostalgia. Una actriz que vivió rodeada de luces, terminando su vida bajo la luz tenue de una lámpara, pero sin perder su brillo interior. En aquel silencio que eligió para sí misma, Silvia Pasquel encontró algo que quizás había buscado toda la vida: paz. Una paz sin cámaras, sin guiones, sin público. Solo ella, sus recuerdos, y la certeza de haber vivido intensamente, aunque el mundo ya no la mirara. La noticia de su partida estremeció a todo México. Silvia Pasquel, a los 75 años, se había despedido de este mundo con la misma elegancia con la que lo había recorrido, pero también con una tristeza silenciosa que nadie imaginó tan profunda. Su final fue tan discreto como su vida en los últimos años, sin cámaras, sin flashes, sin público. Solo el eco de una historia que se apagaba lentamente como una vela consumida por el tiempo. Durante mucho tiempo los rumores sobre su estado de salud habían circulado con prudencia. Algunos amigos cercanos sabían que la actriz se encontraba frágil, pero nadie pensó que el desenlace llegaría tan pronto. Era una mujer fuerte de carácter, parecía eterna, dijo un compañero del medio. Pero incluso las estrellas más luminosas se cansan de brillar. Según los reportes, Silvia pasó sus últimos días en calma, sin dolor, acompañada únicamente por el recuerdo de quienes amó y perdió. Sus asistentes más cercanos contaron que las noches antes de partir hablaba mucho con el retrato de su hija, aquella tragedia que marcó su vida para siempre. Decía que pronto estarían juntas, que ya no temía nada, confesó una persona que la cuidó. La mañana en que su corazón dejó de latir, todo parecía igual. La casa en silencio, la luz filtrándose por las cortinas, el aire tibio del amanecer. Nadie escuchó un ruido, solo el murmullo del viento. Cuando fueron a verla, Silvia estaba recostada con el rostro sereno, como si hubiera decidido dormir para siempre. La noticia fue confirmada horas después, y en cuestión de minutos, el país entero volvió a pronunciar su nombre con emoción. Las redes sociales se llenaron de mensajes de despedida. Gracias, por tanto, la última gran diva se ha ido. Tu legado vivirá por siempre. Actores, periodistas y fanáticos de distintas generaciones coincidieron en algo.
Silvia Pasquel no solo fue una actriz, fue un símbolo. Su familia, aunque dolida, pidió respeto y privacidad. No hubo grandes ceremonias ni discursos mediáticos. El adiós fue íntimo, sencillo, como ella había querido. No quiero lágrimas públicas, había dicho años atrás. Si me van a recordar, que sea con una sonrisa y con gratitud. Pero para el público fue imposible no llorar. Las cadenas de televisión detuvieron su programación para dedicarle homenajes reproduciendo sus escenas más emblemáticas: la joven apasionada, la mujer fuerte, la madre doliente, la diva madura. Cada personaje recordaba a una Silvia distinta, pero todas llevaban algo en común, ¿verdad? En medio del dolor, muchos recordaron sus palabras en una de las últimas entrevistas que concedió, una frase que hoy parece profética. He vivido lo suficiente para saber que la fama pasa, pero lo que dejas en los demás nunca se borra. Y tenía razón. Su legado trascendió los años, los premios y las modas. Fue una artista que supo reinventarse, que sobrevivió al peso del apellido Pinal, que caminó sola sin renunciar a su identidad. Los que la conocieron de cerca aseguran que Silvia se fue en paz, que a pesar de la soledad no murió triste, sino reconciliada con su historia. En los últimos tiempos hablaba mucho de su madre, de su hija, de su juventud, dijo un amigo. Era como si estuviera cerrando un ciclo, despidiéndose poco a poco. Los homenajes no se hicieron esperar. Flores, fotografías, velas y miles de personas escribiendo su nombre con amor. Algunos la llamaban la última diva, otros la mujer de 1000 rostros. Pero todos coincidían en que su talento había dejado una huella imborrable en el corazón de México. Afuera de su casa, los admiradores dejaron cartas y notas. Una de ellas decía: gracias, Silvia, por enseñarnos que incluso las mujeres más fuertes también tienen derecho a sentirse frágiles. Esa frase encapsulaba lo que ella fue: una artista poderosa pero profundamente humana. Una mujer que conoció el éxito y la pérdida, que amó sin reservas, y que al final eligió el silencio como su refugio. Mientras el país la despedía, su familia recordaba los momentos felices, los viajes, las risas, los consejos. Y aunque el duelo era inevitable, había también una sensación de alivio. Silvia por fin descansaba lejos de los titulares, libre del peso de las expectativas. En los días siguientes, su nombre volvió a brillar, no por una tragedia, sino por la gratitud de quienes crecieron viéndola. Cada homenaje, cada palabra, era un aplauso más en su honor, un último reconocimiento para una mujer que nunca dejó de ser artista incluso fuera del escenario. Quizás el destino fue cruel al darle una despedida tan solitaria. Pero en esa soledad también había belleza, la belleza de una vida vivida con intensidad, con entrega, con verdad. Y así, sin cámara, sin guión, sin maquillaje, Silvia Pasquel escribió su última escena. Una escena que no necesitó aplausos porque su eco seguirá resonando por generaciones. Las luces del escenario se apagaron, pero su alma seguirá iluminando el arte mexicano. Su historia termina aquí, pero su presencia, esa mezcla de fuerza, elegancia y dolor, quedará grabada para siempre en la memoria de quienes la admiraron. Porque las verdaderas leyendas no mueren, solo descansan. Silvia Pinal, el peso del legado y la infancia bajo las luces. Mucho antes de que los reflectores fueran su hogar y de que su nombre se convirtiera en sinónimo de elegancia y talento, Silvia Pasquel nació dentro de una cuna donde el arte no era solo una vocación, sino un destino inevitable. Era hija de Silvia Pinal, la diva inmortal del cine de oro mexicano, y del actor Rafael Banquels, una figura respetada del teatro y la televisión. Desde el primer día, el peso del apellido la marcó para siempre. Mientras otros niños jugaban en los parques, Silvia crecía entre camerinos, escenarios y estudios de televisión. Mi infancia olía a maquillaje, a luces y a guiones, dijo alguna vez con nostalgia. No conoció una vida fuera del espectáculo. Y aunque eso parecía un privilegio, pronto entendió que ser una Pinal también significaba vivir bajo una lupa constante, comparada, observada, juzgada. Desde muy joven, su madre Silvia Pinal era una leyenda viviente. Su belleza, su éxito y su carisma la habían convertido en un ícono del entretenimiento. Ser su hija implicaba heredar tanto su brillo como su sombra.
No era fácil ser hija de una mujer como mi mamá, confesó Silvia años después. La admiraba, la amaba, pero también sentía que tenía que demostrar cada día que yo podía valer por mí misma. A los 14 años hizo su debut actoral. Su apellido le abrió puertas, pero también le impuso una vara imposible de igualar. Todo lo que hacía era comparado con el legado de su madre. Tiene el porte de Silvia, decían algunos. No tiene su encanto, decían otros. Desde ese entonces Silvia aprendió a sonreír frente a las críticas y a transformarlas en impulso. Sabía que su destino no era escapar del apellido, sino honrarlo. Sin embargo, detrás del brillo familiar también había grietas. Su infancia no fue un cuento de hadas. Los compromisos laborales de sus padres, las ausencias prolongadas, los cambios de ambiente. Todo eso forjó en Silvia una sensibilidad especial. Creció sintiéndose observada, pero también sola. Aprendí a ser fuerte muy temprano porque no había espacio para la fragilidad. La tragedia tocó a su familia con la muerte de su hermana Viridiana la Triste, una pérdida que marcó a todos los Pinal y que Silvia cargó como una herida silenciosa. Cuando mi hermana se fue, mi madre se rompió, y yo tuve que sostenerme. Fue el momento en que comprendí que la fama no protege de nada. Esa pérdida se convertiría años después en una de las sombras más dolorosas de su vida. A pesar de todo, Silvia supo abrirse camino. Con trabajo, disciplina y un talento innegable, logró consolidarse como actriz por mérito propio. Películas, telenovelas, teatro. Su carrera creció con fuerza. En la pantalla podía ser cualquier cosa: una mujer apasionada, una villana refinada, una madre amorosa. Su mirada tenía una profundidad que solo da quien ha vivido mucho. En la década de los 70 y 80 su nombre ya no necesitaba presentación. Era Silvia Pasquel, no la hija de Silvia Pinal. Había conquistado su propio lugar en la industria. Pero como en toda dinastía brillante, el éxito no vino sin conflictos. Detrás del glamour, las tensiones familiares eran inevitables diferencias artísticas, distancias emocionales, heridas que el tiempo no siempre curó. Aún así, Silvia nunca negó su amor ni su respeto por su madre. En varias ocasiones dijo que Silvia Pinal era una fuerza imposible de igualar, pero que ella había aprendido a convivir con eso, a admirarla sin dejar de buscar su propia identidad. Ser su hija es un honor y una carga, pero si volviera a nacer, elegiría el mismo apellido. Su relación con su padre también la marcó. Raphael Banquels fue quien la introdujo al teatro y le inculcó la disciplina del actor. Mi papá me enseñó que actuar no era jugar a ser otro, sino sentir lo que ese otro siente. De él heredó el rigor profesional, de su madre el brillo y la ambición, y de ambos un amor profundo por el arte. Sin embargo, el apellido Pinal era una espada de doble filo. Le abrió todas las puertas, pero también la condenó a vivir comparaciones eternas. Cada paso suyo era examinado, cada error amplificado. A veces sentía que no podía ser simplemente Silvia. Siempre era la hija de, y eso dolía, dijo en una entrevista. Esa sensación de no pertenecer completamente a sí misma la acompañó durante gran parte de su vida. Pero lejos de rendirse, convirtió esa presión en motor. Trabajó más que nadie, demostró que tenía voz propia, que podía brillar sin ayuda. Con el tiempo su nombre se grabó junto al de su madre, no por herencia, sino por mérito. Su familia, aunque marcada por la tragedia y las diferencias, seguía siendo su ancla. Los Pinal somos como una novela, bromeó en una ocasión, llena de drama, amor, lágrimas y aplausos. Pero al final seguimos siendo familia. Con el paso de los años, Silvia se transformó en la guardiana del legado, la que mantenía viva la historia de su madre, la que defendía el apellido con orgullo, pero también la que llevaba en silencio el peso de un destino que nunca eligió del todo. Así, bajo el resplandor de una dinastía inmortal, Silvia Pasquel se convirtió en su propio símbolo. Una mujer que aprendió a brillar a su manera entre las luces y las sombras de un apellido que, aunque pesado, jamás dejó de honrar. Ser una Pinal no fue fácil, dijo una vez, pero ser Silvia Pasquel fue mi mayor logro. Si algo marcó la vida de Silvia Pasquel más allá del arte, fue su capacidad de amar y de sufrir por amor.
Detrás de la actriz impecable, detrás de la mujer de sonrisa serena. Ante las cámaras existía un corazón que había conocido la pasión, la traición y la pérdida en su forma más cruel. Su primer gran amor llegó cuando apenas comenzaba a brillar en la televisión. Era joven, confiada y soñadora, convencida de que el amor podía con todo. Pero la realidad fue distinta. Aquella relación que prometía eternidad se quebró por la presión de la fama y la falta de comprensión. Yo creía que el amor era suficiente, pero no lo es cuando el otro no está dispuesto a compartir tu luz, confesó años después. De ese desengaño, Silvia aprendió su primera gran lección: que no todos saben amar a una mujer fuerte. Muchos admiraban su belleza, pero pocos podían soportar su independencia, su carácter, su deseo de ser dueña de su vida. Y aunque su corazón se cerró por un tiempo, el destino le tenía preparada otra historia, una que cambiaría su vida para siempre. En los años 70 conoció a Fernando Frade, el hombre que se convertiría en su esposo, y el padre de su hija Viridiana Alatriste. Al principio fue un amor lleno de promesas, de risas, de planes compartidos. Con él creí haber encontrado el equilibrio entre mi carrera y mi vida personal, dijo alguna vez. Pero la felicidad duró poco. Las diferencias, las discusiones y los celos pronto aparecieron. Aquel matrimonio se fue desmoronando con el paso del tiempo. Silvia, acostumbrada a luchar en todo, intentó salvar la relación, pero terminó comprendiendo que el amor no siempre basta cuando se pierde el respeto. El divorcio fue un golpe duro, pero nada comparado con lo que vendría después. La muerte de su hija Viridiana fue la herida que jamás cicatrizó. Tenía apenas 19 años, cuando un accidente automovilístico acabó con su vida. A partir de ese momento, la existencia de Silvia cambió para siempre. Ese día morí con ella, confesó en una entrevista muchos años después con la voz entrecortada. Nunca volví a ser la misma. La tragedia la sumió en un silencio profundo. Durante meses no quiso hablar con nadie, no quiso trabajar, no quiso vivir. Se encerró en su casa, en sus recuerdos, en sus culpas. Una madre nunca se repone de perder a un hijo. Solo aprende a respirar con el corazón roto. A pesar del dolor, con el tiempo regresó a los escenarios. La actuación se convirtió en su refugio, su terapia. El arte me salvó, dijo. Cada personaje era una forma de soltar un poco de mi tristeza. Pero aunque las cámaras la capturaban sonriente en su interior, seguía sintiendo la ausencia como una sombra constante. Con los años volvió a amar, pero nunca del mismo modo. Hubo relaciones discretas, amores breves, ilusiones que se apagaron antes de florecer. Ya no buscaba cuentos de hadas, solo compañía, paz, comprensión. Pero incluso eso a veces fue demasiado pedir. Los medios sensacionalistas crueles, como siempre, se ensañaron con su vida personal. Inventaron romances, conflictos, incluso rivalidades familiares. Silvia, fiel a su carácter, guardó silencio. Aprendí que explicar tu verdad solo te quita energía. A quien quiere entender no hace falta decirle nada. Durante décadas llevó consigo una mezcla de resiliencia y tristeza. La muerte de su hija la acompañó como una herida invisible, y aunque trató de llenar el vacío con trabajo, amigos y espiritualidad, nada llenó del todo ese espacio vacío en su alma. Hubo momentos en los que se sintió en paz, especialmente cuando compartía tiempo con su nieta Michelle Salas, a quien adoraba profundamente. Verla me recordaba que la vida sigue, que hay belleza en lo que queda, no solo en lo que se perdió. Pero incluso esa relación fue puesta a prueba por distancias, rumores y el peso del apellido Pinal. Silvia vivió siempre entre dos mundos, el de la gloria artística y el de la vulnerabilidad emocional. Brilló ante millones, pero lloró en silencio. A veces pienso que mi destino fue dar alegría en pantalla y guardar el dolor fuera de ella, dijo una vez. No me quejo porque así conocí las dos caras del alma. Los últimos años la encontraron más reflexiva. Leía sobre espiritualidad, sobre la vida después de la muerte, sobre el perdón. Decía que el tiempo la había vuelto más suave, más consciente. Ya no tengo rencores, aseguraba. El dolor se vuelve más ligero cuando dejas de pelear con él. En entrevistas finales hablaba con serenidad del pasado. No cambiaría nada, ni siquiera el dolor.
porque todo lo que viví me convirtió en la mujer que soy. Y quizás esa fue su mayor fortaleza, no negar nunca su fragilidad, sino abrazarla. Sylvia Pasquel fue muchas cosas, hija, madre, actriz, amiga, sobreviviente. Pero sobre todo, fue una mujer que vivió con el alma abierta, aunque eso significara sangrar. Su historia nos deja una lección profunda, que detrás de cada luz hay una sombra, y que el brillo verdadero nace de aceptar ambas. Cuando se apagó la última luz de su escenario, no fue el fin. Fue solo el cierre de un acto lleno de amor, lágrimas, arte y verdad. Y quizás en algún lugar más allá del tiempo, Sylvia volvió a encontrarse con su hija, con su paz, con la sonrisa que la vida tantas veces le quitó. La historia de Sylvia Pasquel es mucho más que la crónica de una actriz. Es la historia de una mujer que lo dio todo su talento, su alma y su corazón sin reservas. Detrás de su elegancia, detrás de su nombre legendario, había una vida marcada por el sacrificio, el amor y el dolor. Su final tan silencioso y triste no debe recordarse como una tragedia, sino como el reflejo de una verdad profunda, que las grandes estrellas también son humanas, que también se cansan, que también lloran. Sylvia brilló con la misma intensidad con la que sufrió, y hasta su último aliento siguió siendo lo que siempre fue, una artista de verdad. Nos deja un legado inmenso. No solo sus telenovelas, sus películas, sus personajes, sino su fuerza. La fuerza de una mujer que, a pesar de las pérdidas, siguió caminando con la cabeza en alto, que jamás se rindió ante la vida, y que encontró en medio de la oscuridad un tipo de paz que solo los valientes alcanzan. Hoy su ausencia duele. Duele porque fue parte de nuestra historia, de nuestra memoria colectiva, de nuestra infancia frente al televisor. Pero también nos consuela saber que Sylvia Pasquel descansa al fin libre del peso de los reflectores, reunida quizás con los amores que perdió y con la luz que siempre la acompañó. Que su nombre no se pronuncie solo como el de una actriz, sino como el de una mujer que amó sin miedo, que vivió intensamente, que se cayó y se levantó 1000 veces. Y que su recuerdo sea un recordatorio para todos nosotros, que la fama se desvanece, pero la bondad del arte y la huella del alma permanecen para siempre. Si esta historia te conmovió, si alguna vez admiraste a Sylvia Pasquel, te invito a dejarle tu pensamiento, tu recuerdo, tu despedida. Suscríbete a nuestro canal para seguir conociendo las vidas de quienes marcaron generaciones, de las estrellas que brillaron en pantalla y de las personas reales que había detrás de ellas. Porque en este espacio celebramos su luz, su arte y su humanidad. Y porque, como dijo alguna vez Sylvia con voz suave y mirada serena, las estrellas no mueren, solo cambian de cielo.